Shalom. Salam madita saluhutna. Salam perhorason di pasat hami sian PHJ ni huriata GKP Pamen. Tudamang dainang haha anggi pinaribut saluhutna di bagasan parmingguta sadarion. Songon guarni mingguta sadarion 5 minggu pasiahon dung trinitatis. Hasi tulu sadaun ni debata. Dohot tema ni mingguta ima digohi debatado saluhutna padanna. Dinalaho mamuka parminggota hita marhahohom mahita martangiang di bagasan rohat tabi martangiang mahita. Amin. Tapuji matuhatta marhite ende nomor 10 sada ayat sada 2 dohot 5 ahama ende honokku. Ahama ende honokku asa puji oku ho ale Tuhan debataku sayur piau gogo ai nang parpajojoran Ham diau alani uji ho tumaribu halino san sungguh marohaku mardeon gogomi dohot asini rohamu brodi habasaron mi aido di hati dakon toni dohot mamataku alani ujiho tumaribu halido sayap patugu marohaku pasangapon goarmi dohot hapor siaoku asa tugadyanai say pamasuk ale Tuhan dodik itu hagoluan mangendehon sangapi saleleng-leleng nai. Di bagasan goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni tondi parbadia nama no palangit dohot tanoon. Amen. Asamat parangin atama di Tuhani hamu gabe halomoan situtu jala marparbuehon nasa ulaw na denggan. Oloy hamu majahoba marhite-hite lasni roha. Robe mahamu tujolo na marhite-hite olop-olop na. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami para sirohana sumurung. Tugu-tugu mahami tu Yesus Kristus anakmi. Asa ibana na punahami. Say lehon matuhami haporsiaon na tugu. Asa holan tu ibana hay makirim. Say unang loas huriam marpakiriumon tu akan na olo salpui. Ay holan hodo haroroan ni pakirimon dot haluaon na manotong. Say asi maroham manotong mangaramoti hami di pardalanan ning ulo nami. Mangyahi hanguluan na sa leling-leling na. Ibagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigema lagu pujian sian kor ina parari Kamis.
Tapuji matuhata marite ende sia nomor 120 sia ayat 5.6 o Yesus na pangulu au. On pehu monom dorohami kotok rohami sai banglau mahenoni mangoludoniki sai huhaposi hatami aina sitong doi uingot baga-bagami naso umbaoni. Epistel hatani debata patujulu ni jamita turpuk tu ari minggu pasia hundung Trinitatis Sadarion ima na tersurat di 2 Korinsada ayat 15 sahatu 24 tajahama margatisorin di ayat 24 rap menjahama hita songonon ma hatani debata 2 Korinsada ayat 15 sahatu 24 mangasahoni tibuhiando hutahi romano pothamu asa 2 hali hamu marlas ni roha. Marne yang ni roha doa hutung mahii manang marguru tu sibuk do tahiki gaberap dapat diahu hata olo dohot hata dang ai Yesus Kristus anak debata nahu bari tahun hami tuhamu rap dohot siwulanus dohot si Timoteus dada gabi olo ibana dohot dang tunghot dohata oloan marhite-hite ibana alai debatado pahoton hami radot hamu tu bagasan Kristusi jala dimiahi hami. Alai debatado hujau saksini tondiku paboa hamu dohot huolahin umbahen sorodo peau tu korin rak manjahi tai 24 ainda dadaing mengajari hapor siaon muna hami aka pangurupi muna do hami di halalas ni rohamuna inaung ojak do di hamu di bagasan hapor siaon martua ma aka na umbege hatani debata nau piopsa jala na mangula hossa amin. Tabigima lagu pujian sian punguan ina Naomi.
Tapuji matuhata, sian buku ede nomor 114 ayat sada rodi 2 alih Jahoba debata. Ale Jehovah debata, sai tatap hamime, ai masih wando sanabe dohami bujono, asiro hamdi hamime, sai sesado sai sude margite Jesus anakmi namate di hausi langit di Golgata di Rono Golgata. Oh Jesus aholongani sai tatap hamiyon, o pangodingan nami o dingi hamiyon, sayunang mago hamibe ay natin obus misuden, laluhon masibolisi ay najorbut parulati pangolube mahamion sude. Damang dainang haanggi di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Roma hita tu ado pani debata lahu manol soli dohot manopoti dosat tanah taulahun di bagasan parngudota. Tudungat tajolma tarlumo bima tu ado pani debata marhahoho kita satokin. Martangiang mahita. Ali di bata amanami parguguna suhatu dosan jala parholong roha. Rodo hami pardosa nadangolon tu adopanmu nasunbadia jala namar muliai. Marsomba ujung di adopanmu mangidu hasi saani sude dosa dohot pangalosion nami nagodangi. Aidang adong nasitong di bagasan hami. Jala say jot-jot do hami manimbil sian dalanmu huhut mangalao si uhummi. Ndang hupasangap hami goarmu sian nasa ate-ate nami. Dohot sian nasa daging nami. Nang dongan nami pedang waholongi hami doson diri nami. Alani i, tamado hami hona urimasmu dohot uhummu salelengna. Alaina rodo hami tu adopamu paundukon rohanami. Mangido hasisani dosa dohot asini roham. Urupi jala asima roham di hami, se sama sudido sanami, sai pergugui mahami mangalo nasana jati, asa totong hami mangulu di bagasan pakkolongion ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringut Tuhan sesani dosata. Para siroha jala pardinggan basa do Jahoba, lembat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahin tuhita hombar tu akka dosatta, jala dang dibaloson tuhita hombar tu akka hajahatotta.
Songon asini ama-ama tu akka anakna, asini rohani Jehovah di akka nama kabiari ibana. Hasangapan madi debatana di ginjang. Amin. Tapi gema lagu pujian sian paduan suara narwastu.
Tapuji matuhatta, mari TND nomor 60 ayat 2 dohot 5, Yesus sai urupihami. Pikiranku lautku kau pasang apa mai dungo mana koruang ototong di lambuni keluar masuk Sai pagomos marohaku manudal hondo sai tampagata marikasu mangulahon panikmi asal ramohakon lalapi Tatangihon mapatik ni debata dalam tungulu naim baru, ima patik palimahon satu pawaluhon, songonon ma didok disi. Patik palimahon, ikon pasangapomu donatorasmu, asa martua ho jalaliling mangulu di tano na nileho ni Jehovah debatam diho, patik paunopon, unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unakko manakko. Rap mangidugugo mahita tu adopani debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tabigima lagu pujian sian kur amat.
Tapuji matuhata, sian buku WD nomor 120 alu, ayat sada dohot 5, ditanda di Batak. Tidakon maha porsiautai songon nahi na tidakon ni dongapta sa porsiaw di portibion rap madok mahita au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dosan nama no palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di Parbadia andorang sohabubuhan, ido tuhata, amanaon na bernit, ipahuman ni silatus, nama tat bajal do ibana di hau pinor silang, jala tua tubano tudud di tanom, namulak mangolu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, ahunu tu siamun di debata Jahoba, amanai, gogo na sohatu dosani,
Di si may bana ay mablasogot tutanoon mangumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria na badia. Huriha to panyahalak Kristen akan na badia. Dohot diasani dosa. Dohot dihatai na mandok. Mulak mangulu sogot daging halak nong mate. Dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tapi gima lagu pujian sian PP GKPI Padang Bulan Medan. Tapi gima titing namasa di huriata nasa mingguan. Salum madihita saluhut na amanginang. Huria na hinahulongan di bagasan Kristus Jesus. Tabi gema titing na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan sa minggon. Na parjulo, barita habot ni Roha. Na di hari Senin tanggal 27 Juli 2026. Nunga marujungolu amata Situa Doktrandus Posma Lumbar Raja MSI tutup usia 82 tahun. Na hinabaluhon ni inata saurma boru sitindaun na maringanan di Jalan Pitu Air Opat Gang Metodis nomor 10A Simalingkar B. Ruas ni Huriata GKPI Padang Bulan Resort Padang Bulan Sada masuk sektor 10 tolu. Sai di lewat tuhatama gogo dohot pangapulion di keluarga Nasida. Jaladung sipul parmingguon Arianon. Patupaon ni huriata do marhata togar-togar manang mangapuli tubagas Nasida ima di Jalan Pitu Air Opat Gang Metodis nomor 10A. Di sosohon tuhita penatua majelis dot ruas ni huriata asa rap mahita madohoti napaduahon ruas nataba mulai sadarion minggu tanggal 2 Agustus 2026 martabama ruas ni huriata naparjolo ima inata Elpina Rita boru panggabean dohot 2 ianakon ni Nasida, ima Eugen Natalia Dewi boru Panjaitan, dohot Migueli Natania boru Panjaitan, namaringanan di Jalan Bunga Teratai nomor 10 Padang Bulan Medan masuk sektor 5. Pinangido Molorodo Nasida asa jongjong ma Nasida. Mauliate mga napaduahon amata Andri Joshua Sihombing dohot inata Yosi Jepania boru Raja Guguk namaringanan di Jalan Jamin Ginting Gang Kamboja nomor 20 Sia Medan masuk sektor Sada. Molorodo Nasida asa jongjong ma Nasida. Mauliate mak namangihut penggalangan dana video pengadaan Videotron di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2026 patuponnya huriata mamuse penggalangan pengadaan dana untuk pengadaan Videotron tahap pa-opat ton alani marhite na mabagyo nomplop diaka ruas namar minggu di parmingguon manogot arian botari dohot borngin alani do di damang dohot dainang ruas ni huriata dohot di saluhut na yanakon nami asa rap mahita mga leon roha nalaho mangurupi ima tentang pengadaan Videotron
nagabe manabay fasilitas pelayanan ni Huriata. Namangihut, songon na somal, setiap tahun tapatupado amang inang ima perayaan hari ulang tahun Republik ni negara ta. Di tahunon na pawalupulu sadahon. Alani tapatupado ka kegiatan-kegiatan sederhana ima menjelang perayaan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia na pawalupulu sadahon. Jala puncakna tabaido tapatupado di tanggal 15 Agustus 2026 mulai pukul sia manogot sahat tubotari. Jalalas disido amang inang di patupa seksi kesehatan ni Huriata bekerja sama dohot seksi perempuan resort GKPI Padang Bulan Sada dohot lembaga SMEK pemeriksaan pemeriksaan mata gratis dimulai pukul 10 tolu rodi pukul 10 pitu botari. Jala diinformasihon dihita saluhutna asarap mahita madohoti masalah tenis dohot aka program na lausi ulahonota boy madipasahat aka amang inang penatua sektor ta ganup. So tabah ni titing amang inang buah-buah dihita ruas ni Huriata. Patupota manang patupo ni Huriata ma muse marguru malua. Isyalanido disosoho dihita yaka natoras niaka yanakota asaboy ma tadaptarhon tu situa na adong di sektor ta manang tu kantor sekretariatan ni Huriata napaduahon tongdo di patupota learning tu aka calon situa jala tongdo disosoho dihita amang inang ruas ni Huriata na mga leo tikina jala mga leo rohana asaboy ma tadaptarhon marhite sian situa sektor jala pinangido tu aka damang dainang penatuas nadong di sektor asa taririt marwasta na mga leo rohana doho tikina dinalaw parhubas di Huriata. Namangihut barita ni parhepengota di Bagasan Saminggon jadwal pertangyangan ni sektor persembahan bunga altar jala jadwal nomor tugas di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2026 buima tajaha di harotas di acara ta di Bagasa Parbinggota Sadarion songonima titing namasa di tonga-tonga ni Huriata di Bagasan Saminggon mula tema dihita. Dinalaho ngonomu-nomu jamita marinde mahita sian bukwede nomor 177 ayat sada dohot tolu 1 ayat 4 nungaro tu hitaon. Sonang sai tong
Damema dihamu dohot holong nasihat Tuhan debata amata. Ima na mangaramoti jala mangarade rohamu laho majalo hatani debata. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom mamanginang. Selamat hari Minggu madihita salhuna. Mauliatema di Tuhata. Mauliatema nang di parsorata di bagasan sadarion. Ala dilehot Tuhata dori hita ari nauli na denggan. Buhita marpugu muse di parminggota sadarion namanginang. Tangiang do pakirimon nami. Saluhu mahita tutu na marpungu sadareo di parminggu tao di bagasakahi pason. Jala di bagasala siroha hita ditupak di pasu-pasu Tuhata marhite parsorat taon. Hata ni debata nagabi turpuk jamita di mingguta sadarion. Di parade sian buku Joshua di bidu 20 sada ayat 40 sahatu ayat 45. Tabukama bibel ta manginang asarap ita majaha marsika soring di ayat 45 rapitan no majahahon. Songonom mahata ni debatasi parsaulunota saderion. Jadi dileho Jahuba tuhalak Israel sadok tanoi na niwarihonna lehononna to punasida gabe di papatu nasida tanoi laos maringat disi. Ini di pasukan Jahuba nasida humalia membantu saluhut nan du oku nasida jaladan manahan musuh nasida gosada namaran nasida di pasahal Jahuba dahulu musuh nasida tutangan nasida. Rak mahita majaha dangadong tertading nanggosada ya saluhut hata nadinggan akan na pinabuan ni Jahuba pinopar ni Israel tungluhu nado ro songoni maamanginang sahat na mauliate man sahat hatau memakuling hita di parsoran minggu tasadarion berita nauli mau dihita jala berita pakrimol lasiroha si parselona tamulak siap perminggota hata ni debata naung tajahon naik pahusor-husorota amanginang di bagasan tema ni jamitata. Semua janji Tuhan dipenuhi. Digohi debatado saluhut pagabaganai. Akadamang dinang nakinaholongan ni Yesus Kristus. Molo tabigi taringot tu hasa saut ni baga-baga. Manang hasa saut ni badan. Tutu sehali beritalas ni roha doi dihita. Alana ngasahak be na diperbagai. Ngatulus be na pinarsitai. Rasokonia manginangate. Akka beritalas ni roha doi. Jala turpukope beritalas ni roha do dihita. Buasa dohonon nami songoni. Alana molo tapamanat do di perdalanan ningoluta. Cujuk do hita kecewa. Ala nata perbaga, nata harapon, nata hirim, jujuk dang jupang. Seta sakapi nadinggan, tahirim nadinggan, alai justru akan hurang dinggan do sipatan naro. Hati amangina. Jadi sering bertolak belakang apa yang kita harapkan dengan apa yang kita dapatkan. Ale molo didok nuang dison nunga jupang benani perbagai, ulala, dangadok kita nasomar lasiroha. Jupang mana jelalahan, dapok mana ni duluan, kan itu amangina ngate. Akan asinitani roha do sudi. Jala kaberita lasi roha mai tuturi hita. Jala hata ni debata sadarion menugu hita satu si. Ahamanan dohono ni turpukon. Jadi turpukon amanginang berita las ni roha doon diaka na terhirim salilingon. Taringot tu akka baga-baga sakap dohot akka rencana na sohar tulus dope. Asa tatu si molo pedang dapok dope nuaeng ale molo dung tajalo hataon dang pola alan iga be kecewa behita ala taboto ma ahana nang dohono ni debata tu hita nak peso dapok dope akka na tahirimi. Ido amanginang hate. Jadi adorang sohu pasat tami beritaon
Adong do nanaing sigatata si pahusur-husurota. Buasa sahat turpukosa dari di pakulingi di bata huriana. Di patolhas tutonga-tongani huriana. Kenapa Tuhan menyampaikan firman ini kepada gerejanya hari ini? Dan firman ini tidak hanya sampaikan kepada kita. Gereja GKPI semua menerima kebenaran ini. Gereja anggota-anggota UM sekarang menerima firman yang sama. Menyatakan semua janji Tuhan dipenuhi. Nanang dohono dison ternyata mulut apa ihuson nunga tunggudang nuaing huria ni Kristen akan aporsina terhirim. Ya. Terhirim mamang inang. Dakuboto mudah-mudahan mahitadang golongannya terhirim nuaing ate. Aka nang jupangan mahita. Aka nang dapotan songoni. Alay mulut apa manat sa sitong na dibalik ni padohan ni turpukon naing pakulingan di debata huriana. Ternyata banyak jemaat Tuhan sekarang yang sedang kecewa. Tuhan menyampaikan firman ini kepada jemaat-jemaat yang sedang kecewa hidupnya sekarang. Kudang halak Kristen yang sedang dalam kondisi songoni, kecewa. Aka amanginang mudah-mudahan ngarok kita nak kecewa di sunate. Kecewa tu dirina, kecewa tu keadaan ningoluna, kecewa maradopo debata. Parah ya, molosongoni. Banyak orang kecewa sekarang. Sehingga Tuhan harus menyapa gereja hari ini supaya mereka tahu kenapa mereka kecewa. Sementara Tuhan tidak menginginkan kita kecewa. Bukan rancangan Tuhan kekecewaan kita itu. Ale jujo maju pa kita gabe terhirim hita akan mengenal. Saya menemukan ini banyak dalam pelayanan, bimbingan, konseling. Ya hampir ya setiap minggu ada yang kami konseling. Banyak orang yang kecewa. Keluarga-keluarga yang kecewa. Anak-anak muda yang kecewa banyak sekarang. Ibu-ibu banyak yang kecewa. Saya sudah temukan itu. Ya. Aka ama pi gudang kecewa nuai. Bohado tutu. Setuju do hita mangina. Gudang noeng na kecewa te. Hita manobotoi. Alay molope di tonga-tonga ni situasi inuai nguluta. Jalo mahata ni debata nama makulingan anuai. Semua janji Tuhan dipenuhi. Oido, itu kan didoang kan holat tabigun. Semua janji Tuhan dipenuhi. Oh iya kah? Kan songoni menaing. Berarti ada sesuatu yang membukakan kembali wacana berpikir kita tentang keberadaan diri kita sekarang. Ido amanginang nani turpukon. Jadi imana perjulu na padua kon nang dohon turpukon. Naing paboto hono ni debata tu hita nuai. Molo pe hita keceo ala ni kiada atay. Unang saha tu na putus asa at yang manginang. Ala niya ha? Budang jol magabi putus asa memang. Ala ni kekecewaan na. Dak perlu ho putus asa. Ala adong do pe debata. Naboy mangurupi hita di kekecewa atay. Ido manginang na ron turpo. Masih ada Tuhan yang bisa mengobati kekecewaanmu. Walaupun kondisi kita kurang bersahabat, kurang seperti yang kita harapkan, yang membuat kita seperti yang saya katakan kecewa tadi, jangan putus asa amangin angate. Unak po lagi putus asa hita, karena apa? Firman Tuhan hari ini membawa kita bahwa ternyata kita masih punya Tuhan. Kita masih punya Tuhan. Adong dope de batata, nabui mengubati kekecewaan ni roham. Adong do pede bata nabuy manuguhos yan kekecewaan yan non. Ini yang ketiga. Napatuluhon nang dohon ni turpukot tu itanuaing molosongoni do hape. Ahama bainota las maroham bersyukurlah. Madok mauliate mahidati akamang ina. Molo pero nga kekecewaan alhu tatap do adong do hape de bata na mga tusingunduku mauliate ma Tuhan. Kan do mangina ngate. Kaya ada amu naboy manuguho manadda debata jala panadaw mo de debata mabay ngulum boy mo semarlas ni roha madok mauliate tu debata. Ini yang kita terima hari ini. Mudah-mudahan manginang dipakulingi debata mahita saluhna dirupi hita lahoma jalo haton asasaha tu si pangatusyota dia mananaing jalota sa turpuko na manginang molo didok naking disote mani jamita taon diguhi debata manang dipasahu debatado su baga-baganay. Ahaman nanang putih hotas yani. O bartu situasi di ngulut tanakingani. Adong nanang dohono ni debata. Molo pe didok diguhi debata baga-baganay.
berarti pusat na ikut di debata doate. Dan guru di hita, hasasau ni baga-baga ni debata, guru di debata doi, ay ibana do na berjanji. Dia yang berjanji. Jadi bukan janji manusia ini. Ido na nang dohono tamanginang. Sude hita na mangolu di portibion, di golom do hita di baga sapadan ni debata. Di baga-baga ni debata do nguluton. Di ramoti di si, di parmudu-mudu di si. Alay boto otta do. Dan guru di hita na pinarbagan ni debata. Sering do hita amangin ang odo si bicuri na uban na gudang hita kecewa ay say nang tabay nguluton songolomo ni rohata. Hape dak saut. Hape hata ni debata madok dang lomoku do dak sakapu do hido kan amangin ang. Alay juro do hita menunggu nguluton tu lomo ni rohata. Makana bangsa Israel dung marsito dong dalan nabi na sida, gabi mago do na sida. Gabi susah do na sida. Alay mo lo dihuton na sida lo mo ni rohani debata, tu dia pinasida mangalaka mo nang do na sida go la si roha do na tarpasu-pasu na sida. Jadi tatanda manoy, kenapa aku sering kecewa? Belajar amanginang. Mungkin majodohon natin. Na terlalu paksa daw hita mamaksahon nguluton mardalan hobartulo mo ni rohata. Mungkin dang mardala behita di nanya turuhon ni debata, di nasinakapan ni debata, di pa na pinarbagan ni debata di nguluta. Salah jalur ati mangina. Di luar jalur hita mardalan. Makanya kita sering kecewa. Lando ditahi rohani jolma, alayang go sakap na do nasaut. Banyaklah yang dipikirkan oleh manusia. Tetapi rancangan Tuhan lah yang terjadi. Jadi asa unak saya kecewa hita di ngulun. Taboto mana yang marhita turpukon. Sau do baga-baga ni dibata. Alay hobbartu lomona do di pasal tuau. Dan hobbartu lomoni rohaku. Ati amang inang natin. Mari kita belajar hari. Jak pula kecewa be. Oh nak kecewa hobi Allah nasungunod do. Bertobatlah. Berubahlah. Ya. Berbaliklah. Berputarlah. Kembalilah mengarahkan hidupmu sesuai dengan apa yang dirancang Tuhan bagimu. Hidup di batado, huboto do sakap na husakabi taringo tuhamu, sakap hanguluan do, dang hamagoan. Alijut hitamago, alaniyaha, dang bardala di sakap ni debata hita. Ido amanginang na manugu hitamago. Bangsa Israel pe bangsa napinili doi, bangsa ni debata doi. Alay ala marpangalaho mago na sida, mago situtuma na sida manginang. Jangan kita seperti itu. Kita belajar, kita harus tahu diri. Kalaupun kita hidup seperti ini, si Paulus ahidokon, tung mangulu penuaing, dang mangulu di diriku biau, tung Tuhanido na mangulu di bagasanau. Maka na dok, saluhudo tarpatu paau di bagasan ibana, na margugu honau, ala di bagasan ibana do Tuhani mangulu, margugu ma ibana. Ini yang pertama. Jadi debatado ikon gabi pusat ni pangatusyota. Ibana do mual ni pasu-pasu na patupahon akabaga-bagay dita. Jalalo mo ni rohana doi di pasaw tu hita. Na padua kung musya manginang, buasa sering hita kecewa. Padahal tajalo do kajaji ni debata ati. Firman Tuhan kita terima. Baga-baga ni debata sikop di hita akajaji kan? Kan semua firman Tuhan janjinya ini. Firman Tuhan ini kan firman Tuhan janji ini kan bang. Janji berupa janji. Alay buasa hita jujuk kecewa. Nepe dua honeng berengotan so asa berubah hita. Karena kita terlalu fokus kepada janji Tuhan, akhirnya kita melupakan Tuhan. Ini yang kedua yang sering. Dang debata tatap, hola baga-baga nena. Kalau kita berbicara tentang janji kan menyenangkan. Aku akan memberkati engkau. Oh, so imannya terus. Aku akan memberikan umur panjang, kesuksesan. Oh itu enak kali itu. Alaya manginang, narumiko di debata di nguluta. Dan hola pasu-pasune jalo ota. Iko parjolo do jalo ota mual ni pasu-pasui. Asa gabi siko penok ka pasu-pasui pabaron na tunguluta. Jadi kenapa kita sering kecewa sementara kita menerima janji Tuhan? Itu akibat dari apa? Kita terlalu terlena terhadap janji Tuhan. Sementara kita akhirnya kurang peduli dengan Tuhan pemberi janji, kurang hidup dalam Tuhan yang memberikan janji kepada kita. Ini yang membuat kita kecewa.
Jadi ukta bigi hatau sadarion bertobatlah. Rikok do dihit akabaga-baga ni debata. Alai iko bainota di roh tamado. Urikok do diau debata. Ini penting. Penting bagi kita berkat Tuhan. Iya, kita semua berkat Tuhan. Tetapi bagiku lebih penting Tuhan. Ini yang harus kita pahami hari ini. Banyak orang kecewa karena hanya mau mencari berkat Tuhan. Hanya mau mencari berkat Tuhan. Merebut berkat Tuhan. Mujizat dicari kemana-mana. Ada orang di gereja mujizat. Lautusan. Perhurian na pedak to tube. Holan na mengejar mujizat. Pentingnya mujizat itu. Tapi yang terpenting adalah sumbernya. Hati yang mengingat ya. Kalau kita menemukan Tuhan dimanapun engkau berada, diberkatinya hidupmu. Tidak perlu kita cari kemana berkat Tuhan. Sampai ke Gunung Kawi mau cari berkat Tuhan. Tidak perlu itu. Carilah Tuhan. Firman Tuhan, carilah Tuhan dan kebenarannya. Itu nariko di tanah yang emang. Sudian non. Maka doa. Sejumolo malului hamu. Ahai dok teh. Harajau ni debata. Dohot hasitongan na. Dungi tabahonon na doaan non aka odengi diang. Pasu-pasu kan. Ada berkat, iya pasti itu. Tapi janganlah tertuju kepada berkat. Belajarlah dari mana berkat ini kita terima. Banyak orang Kristen keliru di sini. Sehingga ada banyak gereja-gereja bertumbuh sekarang hanya mau teologi sukses. Di mana berkat-berkat. Diberkatilah engkau. Wow, mau ikut Tuhan harus diberkati. Kecewa kau nanti abang ini. Idon nama baik kau kecewa. Bisa diberkati ya. Tapi yang terpenting adalah sumber berkat harus ada pada kita. Hati amang inang hati. Ini firman lo. Ini kebenaran ini. Om mahatan ini dibatasi jalur tersendiri. Saudo bagai-bagai di debatati wise. Natutu manada debata. Natutu rotu debata. Natutu mengalului debata. Saudo itu nguluta. Dak pola kecewa hono bendo debata. Moloti kos diarah kungulum. Tuhan rikok do diau pasu-pasu mi. Ale urikok do diau Tuhan. Cari Tuhan dulu. Maka engkau akan diberkati oleh Tuhan. Ima amanginang turpuk dita sedarion. Mergugu mahita majaloy. Saya dirupi Tuhan mahita. Karena saya melihat banyak sekali orang Kristen sekarang kecewa. Betul lah manginang. Saya menemukan sekarang apa saya tidak keliru mungkin saya atau bagaimana. Saya melihat hampir setiap keluarga sekarang kecewa semua. Dan yang paling parah kecewa kepada Tuhan. Ima damang air ringgas pamor minggu soboto. Nah huas yang gereja yang gulut. Jauh songo namang. Dang perminggu salah. Dang hari ringgas semi minggu salah. Roham dona salah. Bertobat. Motivasi dona salah. Merminggu hitan yang marhua do mangina. Roh hitan yang marminggu sun yang marhua do. Neng majalo pasu-pasu ni bata. Todoi. Alidao marga sian dalam majalo pasu-pasu. Nek pajumpa kita do di bata. Aku mau bertemu dengan Tuhan. Aku mau mencari Tuhan. Odo narumiko tamangina. Kudang noeng romar minggu. Kudang Tuhan na ilului. Mau cari berkat. Apa sih itu berkat? Kalau engkau menemukan Tuhan engkau diberkati pasti itu. Tapi kalau salah pemahaman kita. Mulak merminggu tong gali-gali. Kan itu kan? Lalu apa yang kita mau cari? Berkat apa itu? Alay mo lulung nga pa jupak ko Tuhan niya manginang. Di pakilala ko asin roh di ba madjama manurusi roham. Las roham di bain. Tuksodok kepeng mikol las roham muda sa gereja. Iya. Pasti itu amanginang. Alana Tuhan do namang guhi roham. Umarga do tuwa siya kepeng nasodong di katong mi. Itu, alay kan yang sah dupi pangetusiot tatusi masih sangat terlalu dangkal pemahaman kita tentang Tuhan, tentang ibadah, tentang persembahan. Budang jol manabai persembahan na belga-belga, doh lapatan asal belga hujalo siya Tuhani. Luar biasa manginang. Ada banyak seperti itu. Seakan-akan kita menyogok Tuhan, ya kan? Bukan itu. Molo petar patu paita belga, mau lihat ma di debata. Ale unang gabi persembahan mi baen, songon odola lama jalo pasu-pasu di debata. Napi nasu pasu gudang ikonnya mangaliang gudang. Iya, alay tajalo pasu-pasu ya Tuhan doi ikon rohana yes doa manginang. Lama yang apa persembahan. Kan itu, mari belajar hari ini. Biarlah ini mengubah sedikit
Tak pula gudang, sautiknya di rohate, dukap di batas nari. Adong HP na salah, puasa sering aku kecewa. Kan ini manginang, ini belajar hari ini. Tuhan menolong kita manginang. Arahkan hatimu kepada Tuhan. Hudok nakingan, dak perlu ho kecewa saat tu nagabi putus asa. Ingat, songo dia peke ada munuaing, adong do pede batan na boy, mangapuli roham. Tusi do ho dito gunuaing. Jalan terakhir do ho nutupoko di ayat na pasal 45. Danga dong tartading nang gosada sian salut hata na denggan akan na pinabuan ni Jehovah tu pinopar ni Israel tung luhu na doro. Danga dong nang gosada na tartading hata na denggan janji yang baik itu. Artinya songon namang sudedo na pinarbagan ni diba sakap ni diba tasak na denggan di uluta. Danga dong naroha ati amang. Boido keada ata dang denggan. Boido situasi tadang denggan. Ale unang ala ni situasi muna hurang denggani. Kaya bedi roham na sinakapan ni debata na hurang denggan di ngulung. Buasa Tuhan di baik kosong kono tuau. Seakan-akan Tuhan salah. Bulang dosa ni amang inangkan. Ingok mapadohan di turupukon. Sudedo na sinakapan ni debata di ngulutai denggan. Yakin doamu? Ah buaya mang, terus doh so dinggat doh dapat tahu. Adong doh ya, sada inata. So boto be manginang madok na dinggan so dinggan. Horna so dinggat doh lalahu jalo. Ngalilingaw par minggu, pangapar korinaw. Tong do nasipu songononin na. Buido, ya madonok ko ito ho, ay roham ngatar pa ako disikan. Ay do. Dedi rohana, jadi situasi na dingganin na binandi di batado iswana songoni. Dia na para mo seling hudok sono. Jadi ima de amang. Lam jono ka tutulin. Lam gudang dua ka masala wadupi. Lam gudak paru kilo kuina. Berarti di batar pambekku bermasalah. Di batar pambekku marukil. Buado di rohata. Hape hata ni di batar madok nuang di son. Tanga dong nanggo sada sian. Saluhut hata na denggat dong amanginang. Janji yang baik. Dadenggat do na pinarbagan ni di batar. Jadi bagaimana itu ya? Leng dohnok kumatuita amanginang. Kehidupan kita boleh tidak baik. Situasi kita boleh tidak baik. Tetapi yakinlah lewat kebenaran firman Tuhan ini. Tuhan selalu baik. Tuhan selalu baik. Dan semua rancangannya itu baik. Jangan keliru dengan Tuhan. Kalaupun keadaan kita tidak baik, oke-oke saja itu. Tetapi unang ubah di batana dengan dia bilang dengan di rohom. Ala ni situasi ni golum. Tok tongdo di batana dengan. Ini penting amangina. Ini harus mengubah mindset kita tentang Tuhan. Banyak orang Kristen juga terkecoh di sini. Lam si tua ahomang, lam gudak paru kilo ku. Bah, gosong dia unak si tua honiku. Itu kan? Masa duk si tua kita, gaya tua kita merukil? Iya kan? Ada saya dengar begitu si tua mandok song tua. Iya duk si tua mang omba di hosi tahu kulam gudang ini. Beh, enggak salah huang gosong ni. Buat solo kayak si tua. Kan itu? Mindset yang salah itu amanginang. Boleh keadaan kita tidak baik. Banyak faktor yang membuat keadaan kita tidak baik. Tetapi di sinilah ujian iman kita untuk tetap berkata, Tuhanku baik. Baru kita akan melihat nanti bagaimana. Ternyata Alkitab mengatakan, kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan. Jelas ya? Monope situasi tadang denggan. Ale mono marhite situasi na hurang denggani, hita tertugu manada debata. Berengomuan non. Situasi na hurang denggan ternyata dari doa mi. Ipakke debatai patorason haporsiomu. Pabenget roham. Patuguhon pakiriman ni roham madok adong do debataku. Sehingga widokon selamat tinggal yang tidak baik. Kan itu? Ya, karena apa? Aku masih punya Tuhan yang baik. Gitu amanginang. Itu konsep namar haporsiaon. Jadi taingok ma. Sude do sakap ni debata di nguluta denggan. Unang besaya dok kita madok. Ada kuboto bion. Alam karisten Allah songon. Itu kekeluaran berpikir itu. Bertobat. Kalau kita menerima kebenaran firman Tuhan hari ini, katakan kepada dirimu, oke, aku boleh keadaanku tidak baik.
Situasi hidupku boleh tidak baik, ekonomiku boleh tidak baik, rumah tanggaku mungkin saat ini sedang berantakan. Tetapi apapun yang terjadi aku tak percaya Tuhanku itu baik. Dan oleh karena Tuhan baik, Dia sedang bekerja dalam situasiku ini untuk mendatangkan kebaikan bagiku. Itu yang benar amangina. Jadi margugu mahitati amanginate. Di pahok debata ma dihita rohana tutu menada debata sadari om. Di pakulingi huriana serhur aki alang gudang huriana kecewa. Ini saya pikir ini saya tidak terlalu mengada-ada dengan ngomong ini. Karena saya menemukan ini. Ulala di sop yang isukun yang usada gudang dah muna kecewa. Tak pola si tutupi sahik nami teh. Sahik na umum nami. Iya. Tak pola kamu akapadi tapi gudang na kecewa. Aha pola huro tabuni notto ni. Iya kan? Ngaiben wahing sahiti. Kecewa terhadap diri. Kecewa terhadap lingkungan, keadaan, kecewa kepada Tuhan. Dan jika kita sudah kecewa kepada Tuhan, itu artinya kita sudah tidak percaya Tuhan lagi. Nak pemar minggu hita, alengko saya kecewa do hita, batari dahon, dak persea beho di Tuhani. Yang guna persea do hita Tuhan dak kecewa hita manginang, tetak do berengota, sakap ni debata denggado di ngoluku. Nak pehurang dinggan no keadaku, anggo debata, disakapi da denggado tuau. Jalo oku dan do ditikina, baino di debata. Tabereng bangson, 100 tahun do bagai-bagai di perbagai debata mulai si Abraham, si Ishak tu si Jakob. Bagai-bagai di pasat tu si Abraham do perjulu. Baino ku hoga bi bangson da baliga. Tanon ikong gabi tanom mersuta kapino parmu tinggal di son. Alay piga tahun me. Dang diberek si Abraham yang manginang. Ale pos do rohana di bagai-bagai ni debata. Nak pesodapo ti di rohana nuai. Ala benget ibana di bagai-bagai. Teruli di satu pinoparna. Odo hasal di bagai-bagai mangina. Dia ada waktu ya. Tidak semua seperti yang kita pikir benar. Tetapi kalau kita tetap tekun, kita percaya ada waktu Tuhan nanti. Semuanya akan dibuat menjadi indah pada waktunya. Uli unean no baino debata. Ditiki nabe taringo tuhi tati akka mangina. Tajalo maaka, tahiri maaka tikina unei. Mungkin dang nuang dope, ale bengek mak mersugo mungkin dang mersugo minggu depan, kan itu? Dang minggu depan, tu tahun naro, mungkin dang jauh tu anak kokku. Maka nanti tuntut kita tak percaya Tuhan. Mungkin dak tiadaku, tu bawa puku, bawa urwa. Tapi ting tuau di kan, nak pedak kuida. Karena firman Tuhan berjanji, keturunan orang benar akan perkasa di bumi. Daud mengatakan, dulu aku muda, sekarang aku sudah menjadi tua. Tak pernah aku lihat keturunan orang benar meminta-minta roti. Artinya sudah do diramoti debata. Keturunan orang benar tak pernah meminta-minta roti. Dak tuau, tu anak koku. Dak tu anak koku, tu bahu puku. Kan dia ngomongin, jadi unang putus asa. Habenget to makaporse Tuhan. Habenget to mamereng Tuhan. Unang holak keda mi di pangasahok ko mabekolam gali. Bertobatlah mangina. Ini penting kita dengarkan hari ini. Ini penuntun bagi kita hari ini. Kiranya Tuhan memberkati kita semuanya mangin. Diurupi Tuhan mahita. Imahatani debata data persolihon mergugu mahita mang. Di pasu tua. Tangi aku tu itan waing. Nanggu apala saotik dibuka debata pangatusot tanan waing. Asa unang besek kecewa hita di ngulon. Ale dok turoham. Nang songonop pengguluku waing Tuhan mau lihat ma. Ala adong doho ape Tuhan dabun mangubang nguluku. Pos torohaku nadinggad do Tuhan nasinak kapamu tunguluku dak tuau tu anak koku sugut tu pino paru sugut mau lihat tema di Tuhan martangnya kita mau lihat tema di ho ale Jehovah de bata amanami sahat hatam memakuling hami huriam sadarion saluhu do tutu na pinar bagami di patulso tu hami nata pe sipata huwa do pihami akahamaolon kiada na sulit na sipata suhar di rohanang pikiran nami. Ale molo tungipe na masa Tuhan. Porseado hami. Hodo mual ni haulion nadinggan. Jala salut akan na sinakapam mo tungul nami nadinggan do Tuhan. Alani pahot marohan nami. Pagomos maha porseon nami. Asa toktong hami tartugu manadaho de batamual ni hangulon nami. Na toktong manakap akan nadinggan tu hami. Pasu-pasu huriam na romar minggu sa darion. Akan nagale pargugoy manasida Tuhan na marukil Tuhan apuli nasida molo tunga dong akan namarsape leho di nasida gugo songonima Tuhan akan naibagasa parsahiton ape hom matuhat tangamu urupi manasida pasu-pasu Tuhan ang giat boy nasida sumuang margugo hipas mo sa tujuluanon songonima ka keluarga Tuhan na dibagasan aka kekecewaan ngulu nami kecewa ala ni keadaan ekonomi kecewa ala ni pangalaw niya kadadanak
kecewa alanya kaparkarejuan na hurang dinggan. Ali Tuhan nami jana debata nami. Tuk songoni pe inuaing ho bulus sami. Porsero kami tuho ali Tuhan. Hodo mualnya kana dinggan dingulu nami. Jalanunga disakapiwa kana dinggani Tuhami. Pos maroha nami Tuhan. Jalon nami may une jala uli ditikina pas-pasonom mo Tuhami. Ato ngali Tuhan nami. Sude huriam narosa dari umbar minggu. Buka maroha nasida. Urupi mana sida lahoma jalo hatam. Asa dinamulak hami siang garijaon. Adonga kahai barua di roha di pikiran. Terlumu bihaporsa nami di jolon. Pasu-pasu akan aposom na marhubas di hurion. Amak padita do keluarga. PHJ. Para penatua. Do sudema majelis jemaat. Pasada roha nasida. Asa gabedalan nasida di jolon. Manugu huriamon lau manadahu alai Tuhan. Songonima akan namatua pe Tuhan. Leho kahipaso di nasida. Urupi nasida jak kahatuan nasida. Lehon gogo terlumoi pakirimon na mangulu di hatuan nasidaon. Asa tok-tok pos roha nasida Tuhan. Nang di hatuan non. Boy do nasida marparbui di jolom gaya pasu-pasu akan poso. Atau ngali Tuhan nami. Marsangap maho di ngulu nami warhite todim. Di bagasa Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare de mahita. Tani debata na mangarade rohata lau pasahat to pilata tutuhata. Imana tersurat di Lukas 6 ayat 30 songonom mahatana. Lehok kamu magabe lehonon nama dihamu. Parsuhatan nadinggan. Na niojat na hinutur-hutur jalan pinasuksuk lehonon na tua pamuna. Ay parsuhatan na sinuhat muna do. Suhatonon na tuhamu. Amin tapasa ma pilata tutuhata.
tapasahap ma peliato tutuhata, martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, di parahatopot rohanami do siya nuduk ni rohanami, hodo mualina sa ulibasa na mauliutus. Di son hupasatami do pilihan hamoleton nami tuho. Sa jalo jala pasu-pasu mapilihan namion, asa gabe dala penidangion, parsaura dohot ulaon asinirohay di huriamon. Bahem mangulu nami gabe pilihan na ho Bartolomeo ni Roham, jala parsidohot parohon harajaumu, holong hasitonga dohot hadamiomu disado portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asa setoktong madok mauliate tuho, di bagasan goar ni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamin na di banua gijang sa pinarbadia maguharmu. Sa Roma harajaumu, sa saut malomoni roham di banua tongo songon na di banua gijang. Lehon madihami sa darion hanguluan siapari. Sesa madusa nami songo panesa nami di dusa ni dongan namardusa tuhami. Unang hami tugi hutu pangujunan, palua mahami sian pangago. Atong mula mahamu di bagasat dami do las ni roha, jalo hamuma pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mahamu, di sodako Tuhan debata mabuhina tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuhamu, jala di pasaurhon madamena tuto di munabi. Shalom bari kita kamanginang.